aitäh maha, aga Tartas ja Jüriman jälle see mees, kus jääb. Ai. Jüriman see mees, kus eksipäeval räägin eetki praegu, mängib tule tõrjuve ja rolli. Jüri rastu palli läheb maha, aga... Jällegi väga hea serv Robert Tähel. Tee tüü, pole nüüd kolm servi järjest. Suutus ühtegi vastu võtta ja näeme, et Tartlasse poole peal on tulnud vahetus. Mäng on tulnud siis Kristo Kollo, kes kohe seda esimest korda ka proovida, aga leiab üles tee tüü blokki. Ja, et... Serviga väga, väga nurka ajada. Ega midagi pole öelda ka, et tegelikult selline. Sel kõrge lüppel ja tundus, et see pall oleks auti purjetanud. Aga nõmmis too... Kindluse mõttes ikka võttes ära. Ega ei tea midagi kindlust. Võib olla isegi. Serv tähe peale. Viiver, keda otsis. Selja taha jääb Kristo Kollole see pall. Ja tegelikult Kollone küllaltki varjus on ka pärast seda, kui siin Toobi asemel mängu tuli. Ma võin unustada, et Kollo esimeses kahes keemis ei mänginud väidetavalt. Tagasi TTÜ spordihoones, kus Tõnis siin toob 16-8. Big Bang Tartu eduseisud neljandas keemis jätkab oma serviseerjat, aga nüüd see serviseerja lõpuks lõpeb. Ja saab TTÜ ka ühe punkti kirja. Ma see.
That's it.